Tov laengz zingh. Lauh aqv, maiv doic bun hmien mienh buatc, benx gau morngh mienh, da'nqaang tengx maiv hnangv zien. Tov laengz zingh oc. A'ndorm yie gorngv aax liuz, gorngv gau aax mv ndortv ndoqv. Maaih dauh fun, maaih dauh sieqv, heuc สุดาพร fai hnyouv naaic, ninh gorngv mbuox ong, dieh hnoi gorngv waac nor heuc, zuqc gorngv jienv hnoi-nyieqc, ninh mbuo oix hiuv nor. Naaiv se ninh gorngv daaih naaic nor se maaih ความหมาย lorqc. Ninh mbuo oix hiuv duqv ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei haaix nyungc hnoi, zoux haaix nyungc zoux duqv nyei fai maiv duqv nor. Ninh gorngv oix ong hnangv nor gorngv jienv nor. Naaiv ong mbuox meih oc, sieqv aac, nor mbuo oix nongc hnoi, oix zoux haaix nyungc nor mbuo tov daaih lorz ong, ong mbuox mbuo. Gorngv ong guaih gorngv guangc jienv naaiv nor, ninh mbuo mienh naaiv maaih jauv camv nyei. Aav dangh mv norm hnoi naaiv mbuo nyei nongx nyei, ganh norm se, ganh norm ตระกูล nyei mienh yaac maiv benx. Aav dangh mv norm mienh nyei nongx mbuo nyei mv benx, mbuo nyei nongx mienh nyei mv benx. Hnangv nor, oix zuqc hiuv duqv mv norm hnoi naaiv haaix nyungc hnoi, haaix fingx mienh, ตระกูล gorngv แซ่ฟง แซ่จ๋าว แซ่พัน แซ่ haaix nyungc nyei mienh aengx nongc duqv hnangv, haaix fingx mienh nongc mv duqv. Naaic ninh hnangv nor daaih, nor mbuo gorngv guangc jienv naaic, maaih deix mienh mv bieqc hnyouv, maaih deix nongx maaih deix mv benx, maaih fingx baav nongc duqv, fingx baav nongc mv duqv. Hnangv nor, dieh hnoi mbuo oix qiemx zuqc nongc haaix nyungc hnoi nor, mbuo tov daaih naaic ong, gorngv wuov nzunc naaiv nongc wuov nzunc hnangv, hnangv nor oc. Nor ih hnoi ong gorngv waac naaiv 85 hnyangx. Ih hnoi 5 hlaax saeng-8, 5 hlaax saeng-8, gaengh japv naaiv dengh maaz hnoi, bengh yienh dengh maaz wuov oc, dengh maaz hnoi. Naaiv ong ziouc aengx gorngv aax naaiv, naaiv mbuo ih hnyangx naaiv 85 hnyangx. Ih hnyangx naaiv mbuo 85 hnyangx aengx zuoqc maaz oc. Maaz nyei hnyangx. Nor naaiv ninh, naaiv 85 hnyangx nor naaiv, dongh ong hiuv, gorngv wuov hiuv deix orqc, mv hiuv deix se mbuo ganh hiuv. Ong hiuv maiv nzengc. Naaiv la'zanh mienh, la'dangc mienh, lorh mienh. Naaiv 5 hnyangx naaiv nor, ninh mbuo nyei wangc zoi hmz. Wangc zoi hmz. Naaiv la'bienh naaiv caux haaix nyungc mv bei ong yaac mv hiuv. La'bienh mienh naaiv nor, ninh mbuo nyei baaic orqc, baaic zoi hmz. Baaic naaic mbuo fu'jueiv hiuv nyei. Baaic naaiv mv joux waac naaiv ninh gorngv, hnangv ndau mbuo zoux gau haaix nyungc ga'naaiv ndortv buonv nzengc mi'aqv, fai zuangx m'ziu, zuangx biouv, zuangx haaix nyungc ninh daic nzengc mi'aqv, สูญหาย nzengc mi'aqv, wuov nyungc wuov baaic naaic hnangv nor. Naaiv la'bienh mienh naaiv baaic zoi hmz. Liuz njiec daaih naaiv leiz-zeuz mienh, lui-liuh mienh nor, ninh mbuo nyei naaiv feiv zoi hmz. Feiv naaic haaix nyungc? Feiv naaic ninh daic orqc. Feiv zoi hmz, ninh mbuo maiv nongc. Aengx njiec daaih naaiv lui-yangh, lui-bungx, lui-leiz. Naaiv hmz nor toi zoi hmz, yie mbuo nongc nyei. yaac mv zeiz wangc, yaac mv zeiz waaic. Toi naaic hnangv mbuo jiez gorn maaih gu'nguaaz wuov, toi daaih cingx daaih haih yungz hnangv nor. Toi zoi hmz, yungz zoi meic. Yie mbuo mv deix buo fingx naaiv hnangv nor longc. Liuz maaih mienh naaic taux ong, hnangv naaic, naaic gaax mbuo zipv mbuangz fai zoux haaix nyungc tim mienh kuv naaic, mbuo nyei hnyangx-daauh maiv leiz naaic, tim duqv nyei fai mv duqv nor. O, ninh mbuo naaic taux norm dorngx nor, tim mienh kuv naaic nor, ganh bung mienh nor, ong mv baac mv hiuv aqv orqc. Hnangv beiv taux ong mbuo mv bung fai ong ganh naaiv nor, tim mienh kuv naaic, hnyangx-daauh leiz mv leiz, tim duqv nyei. Mbuo zuqc lorz hnoi leiz, lorz hnoi nongx, lorz hnoi nongx nyei daaih tim duqv nyei. Hnangv beiv gorngv, o, norm hnyangx naaiv mv benx tim mienh kuv ni, aa dangh ni mbuo yungz guaax ni, mbuo yungz guaax naaic mbuo mv haih ginv hnyangx, yaac mv haih ginv hlaax, yaac mv haih ginv hnoi. Taux ziangh hoc haaix nyungc hnyangx haaix nyungc hnoi, buangh nongx buangh ciouv, ninh daaih zuqc cuotv seix, zuqc tim mienh kuv. Aa dangh gorngv hnyangx-daauh mv benx tim nor, mbuo ganh yungz daaih naaic mv benx nongc aqv, hnangv nor an haaix. Hnangv nor oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv. Tim mienh kuv, mbuo lorz hnoi daaih tim. Bung baav mienh nor liemh hnyangx-leic, hlaax-leic, hnoi-leic, ziangh hoc leic. Hnangv nor, ong mbuo nor cou nyei, lorz hnyangx-leic caux gorngv wuov hnoi-leic hnangv, caux ziangh hoc hnangv. Hlaax naaic ninh mv baac maaih nyei, maaih yienh hlaax, mauz hlaax, zaanh hlaax, zeix hlaax ninh daaih maaih longx nyei hlaax, mv benx nyei hlaax, yietc fingx maaih yietc fingx nyei, mv juangc hnangv nor. Nor ninh oix zuqc simv naaiv hnyangx-daauh. Hnyangx-daauh mbuo zuqc ginv hnyangx-daauh nongc nor maaih naaiv mbuo zong-zei jauv, mbuo nyei ประเพณี gorngv guaax dang, mbuo บวชพระ wuov. Hnangv Janx gorngv บวชพระ orqc, mbuo mienh gorngv guaax dang. Guaax dang naaic ninh mv zeiz ih hnoi jangx zuqc ih hnoi gorngv maiv zeiz. Mbuo juov hnoi mbenc daaih lauh aqv. Mbuo zuqc maaih fu'jueiv hlo, oix zuqc qiemx zuqc zoux kang jauv. Mbuo juov nyetv hnoi, nziouv hnoi caangh laangh, maaih mbu'ziex hnyangx taux mbuo nyei hnyangx-leic, mbuo daaih mbenc jienv mingh aqv. Mbenc lorz zinh lorz nyaanh, mbenc yungz saeng-kuv, mbenc gorngv mbuo yiem nyei dorngx, hnangv nor, zong-zei, nzipc zong-zei jauv, mbuo zuqc lorz hnyangx-leic. Lorz hnyangx-leic taux daaih loh nor, mbuo cingx daaih aengx lorz hlaax-leic, lorz ziangh hnoi-nyieqc leic. Hlaax-leic naaic ninh guaax dang nor, ninh mbuo lorz naaiv สกอร์ yietv. สกอร์ yietv naaic mbuo mbuoqc mv nzunc naaiv mbuo guaax dang naaiv maaih biaa dauh nor, ninh dorh wuov gauh hlo jiex wuov dauh, hnyangx-jeiv gauh hlang deix wuov dauh, zoux naaiv สกอร์ yietv. Heuc สกอร์ yietv naaic se nongc คนแรก oc, คนแรก nyei hlaax. Dauh nyei hlaax ninh leic zuqc naaiv zih hlaax fai nyeic hlaax faah hlaax. Ninh leic norm hlaax nor, mbuo cingx daaih zorqv norm hlaax nyei hnoi daaih lorz daaih nongx, nongc norm hlaax. Domh dauh leic liuz njiec daaih wuov deix, biei dauh biaa dauh wuov deix, mbuo mv zuqc lorz ninh nyei leic. Nongc hnoi nongx hnangv, nongc wuov ผู้นำ wuov dauh nyei hlaax soux nongx hnangv nor. Nor daaih zuqc naaic guaax dang nyei jauv mbuo oix zuqc lorz. Caux naaiv nongc auv nongc nqox zoux biauv mv deix naaiv ninh daaih la'guaih buangh nyei orqc. Ninh buangh zuqc ni, ih zanc mbuo lorz buatc auv, doix jienv yiem naaiv ih hnyangx mingh, maaih buo hnyangx biei hnyangx cingx daaih taux mbuo nongc duqv nyei hnyangx naaic mbuo zuov mv duqv. Maaih ziangh hoc zoux duqv biauv, maaiz duqv biauv, Doix zuqc mbuo nyei oix zuqc aengx maaih 2 hnyangx 3 hnyangx cingx daaih nongc duqv, mbuo zuov mv duqv. Mbuo daaih oix zuqc lorz hnoi, lorz hnoi nongx nyei daaih bieqc biauv zoux cing-jaa. Ninh daaih nongx aqv orqc. Hnangv nor, gorngv mbuo nongc jienv jiex guaax dang naaic, seng-zong nzipc zouv nyei jauv camv-sai horc fatv, mv deix zien aqv. Oix zuqc nongc hnangv nor. Liuz jiex daaih nor mbuo, jiex daaih nyei jauv nor mbuo se daaih hnangv jangx yie gorngv dauh fun naaic naaic nor se mbuo guaix gorngv guangc jienv wuov nor nongc maiv zuqc. Mbuo zuqc qiemx zuqc aeqv, tov daaih naaic. O, ih hnoi naaiv mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo lorz zoux haaix nyungc nyei hnoi, mbuo haaix fingx mienh, mbuo lorz fingx mienh nyei hnoi, maiv zeiz juangc nzengc. Hnangv nor, mbuo mienh nyei ประเพณี hnangv nor nyauv nyei. Aav dangh mbuo longc auv longc nqox mbuo zuqc longc maaih longc auv longc nqox nyei hnoi. Bieqc siang-biauv zuqc maaih bieqc siang-biauv nyei hnoi. Mbuo sipv mienv se zuqc maaih sipv mienv hnoi. Mbuo jaax jouh se zuqc lorz jouh gitv hnoi. Mbuo oix zoux biauv se zuqc mangc gaax norm hnoi zoux daaih maaih mienh zoux ziouv fai mv maaih. Hnangv nor, norm baav hnoi gorngv zoux biauv daaih benx biauv-huaang. Norm baav hnoi zoux biauv daaih, biauv haih cuotv miev. Norm baav hnoi zoux biauv daaih, wuov maiv maaih mienh zoux ziouv. Hnangv nor, mbuo longc muonc se daaih maaih naaiv guaax dang nyei jauv, caux mbuo dorng jaa oc, zoux cing-jaa mbenc hnaangx nyei jauv, aengx caux mbuo faaux siang-biauv, zoux biauv, mv deix longc muonc aqv. Zuqc ginv, ginv muonc nyei. Aeqv, maaih naaiv orn zouv, mv zorc maaih weih muonc nyei. Orn zouv naaiv ninh lorz mbuo nyei saeng-waangc hnoi, lorz oix zuqc maaih sokv. Longx jiex oix zuqc maaih sokv, maaih fing, maaih sokv. Gengh mv maaih fing se oix zuqc maaih sokv, sokv guangc mv duqv. Orn zouv naaic oix zuqc longc sokv jienv jiex. Oix zuqc maaih sokv, oix zuqc lorz wuov ninh gorngv jiem-cie nzuonx wuov. Se gorngv jiem-cie mv nzuonx nor, mbuo zoux liuz ninh maiv liuz aqv. Zoux liuz ninh aengx maaih jauv daaih nyauv mbuo ba'ziouv nqa'haav hingv nyei nor. Aeqv, norm dorngx nor mv hiuv aqv. Mbuo buatc naaiv sou maaih nyei. Mv hiuv duqv gorngv dauh dauh buatc taux m'deix jauv fai buatc mv taux yaac mv hiuv oc. Nor hnangv nor, ong nor se daaih, ong buatc taux haaix, ong mangc taux haaix. Gengh maiv hiuv nor, ong se daaih aengx naaic wuov gauh hiuv ong nyei mienh. Hnangv nor, orn zouv ninh mbuo zong njuov daaih an jienv naaic yietc diuh ndiangx-dorn oc. Yietc diuh ndiangx-dorn naaiv weih yietc norm zouv oc. Yietc diuh ndiangx-dorn naaiv naetv yietc dauh mienv nyei mbuox. Mbuo norm diuh ndiangx-dorn naaiv funx haaix dauh nyei สุสาน, haaix dauh nyei zouv, zorqv ninh nyei mbuox naetv jienv. Mbuo maaih 20 30 dauh mienv, zuqc orn zouv zuqc maaih nyic faah ziepc diuh ndiangx-dorn, maaih 30 norm mbuox naetv nzoih nzengc. Ninh ndiangx-gorn naaic, diuh ndiangx-dorn gorn naaic caux aengx maaih njunc njuov, maaih yietc njunc njuov caux zamv zeiv. Yaac haiz jaax gorngv maaih mienh gorngv an jienv zeih maaz nyei nor, maaih mienh gorngv mv zuqc an nor. An zamv zeiv naaic 360 gorngx. Yie baac mv hiuv oc, ong baac mv hiuv. Yie maaih dauh nyei gorx, Guaix hnangv ninh mbuo luoqc-duoqv mienh yiem wuov Faac Guoqv, Faa^lang^setv deic-bung. Yie naaic gaax dauh gorx, aengx deix njuov naaic mbuo zong daaih bun dauh jaa-fin nyanc fai yietc diuh ndiangx-gorn naaic, an yietc beu yietc njunc njuov naaic. Njuov naaic mbuo mv gorngv yietc beu orqc, ninh gorngv yietc njunc naaic. Yietc njunc naaic se mv zeiz i norm, se biei norm, mv maaih buo norm, mv maaih nduqc norm. Ndongc haaix zuqc benx doix, yietc doix. Yietc njunc njuov, an yietc diuh ndiangx-dorn gorn bun yietc dauh mienv. Yie naaic dauh gorx gorngv mbuox yie, O, mv zeiz. Naaic mbuo mv zeiz, naaic mbuo mv zeiz gorngv bun dauh jaa-fin nyanc oc. Naaic njuov naaic ninh หมายความว่า gorngv เปรียบเทียบ orqc, beiv taux mbuo yangh mienh naaiv, mbuo nyei wuov sa^mangh, mbuo mienh waac gorngv sa^mangh naaic, mbuo fu'jueiv mv hiuv lorqc. Sa^mangh naaic se ปูนซีเมนต์ orqc. ปูนซีเมนต์ naaic mbuo heuc, mbuo mienh waac gorngv sa^mangh nor. Naaic deix njuov naaic ninh mbuo mingh แทน naaic ปูนซีเมนต์. Aav dangh ninh nyei สุสาน naaic, ninh nyei dorngx, ninh nyei biauv naaic, mbaaix fai, tong kuotv fai, waaic fai, nauv fai, ninh mbuo zorqv naaic deix njuov mingh bun naaic mienv deix mingh zorc biauv, mbiev biauv, deix mingh zoux benx naaic wuov ปูนซีเมนต์ mingh sormv biauv. Liuz m'deix nyaanh naaic bun ninh mbuo mingh lorz zaangc mienh, cingv zaangc mienh, tengx zoux ninh mbuo biauv, zoux nongx mingh, haaix ndau tong, naaic jienv, haaix ndau waaic, haaix ndau nauv, borqv jienv hnangv nor. O, dauh gorx hnangv naaic gorngv deix yie cingx daaih bieqc hnyouv. Ih zanc yie cingx daaih aengx gorngv bun mienh muoz doic muangx. Yie hnamv daaih ong naaiv, ndongc naaiv gox mv baac maiv hiuv. Mv baac maaih mienh corc mv hiuv camv caux ong, juangc jienv ong maiv hiuv yaac daaih maaih camv nyei. Norm dorngx ninh gorngv hnangv naaic. Jiex daaih, ninh aengx gorngv taux, ninh naaic taux ong, ong mbuo mv bung naaiv cuotv gu'nguaaz biangh liemh. Gu'nguaaz biangh liemh naaic, mbuo hnangv deix nor cuotv nor. Ninh naaic taux naaic, naaiv ong gorngv, ong mv baac ganh mienh cuotv camv aqv. Ninh mbuo gorngv tuix orqc, tuix cuotv. Tuix cuotv ndau wuov biangh liemh naaic se, biangh mienv naaic se huaax hungh buoqc mouz naaic, dongh deix mienv, ganh mbuo goux fu'jueiv. Naaiv, ong gorngv bun ninh muangx liuz, ninh gorngv, O, naaic zien-zien naaic mbuo tim mienh kuv naaic mbuo yungz duqv dorn nor, mbuo tim mienh kuv naaic, mbuo cingv ninh mbuo sai-diex. M'dauh mienh nyei sai-diex cingv mienv mienh naaic, cingv ninh sai-diex nzuonx daaih tengx deix i dorn-maac. Ninh mbuo gorngv mbuo ganh mangc mv buatc hnangv. Mienv buatc naaic ninh mbuo sin la'hopv mi'aqv. Yungz liuz gu'nguaaz maaih uix nor. Maaih uix joux waac se gorngv dongh janx waac gorngv สกปรก mi'aqv orqc. Maaih uix mi'aqv. Nor mbuo ong-taaix maiv oix. Nor zuqc cingv dauh mienh daaih tengx mbuo tim mienh kuv naaic. Ninh zorqv mbuo nyei ong-taaix, nduoh ndongh ong-taaix naaic, mbuo nyei บรรพบุรุษ naaic, zorqv mbuo nyei ong-taaix cingv nzengc nzuonx daaih. Ih hnoi nzuonx daaih zipv fu'jueiv, zipv ga'wuov siang-mienh. Liuz, m'dauh mienh naaic cingv ninh sai-diex nzuonx daaih tengx ปลุกเสก laangv deix ความสกปรก. Ninh zoux faatv, zoux น้ำมนต์ wuov norm yienv nyei wuom wuov. Tim mienh kuv naaic zuqc maaih yienv wuom wuov. Ninh mbuo ปลุกเสก benx น้ำสะอาด, benx น้ำเทวดา, น้ำ haaix nyungc mv hiuv lorqc. Ninh ปลุกเสก daaih liuz ninh punh mingh nzaaux deix i dorn-maac nyei sin, maaih m'buoqv ga'wuov สกปรก nyei jauv daaih yiem naaic sin, zorqv laangv nzengc, nzaaux nzengc mingh cingx daaih morpc bun naaic ong-taaix mbuo lapv m'dauh fu'jueiv. Nor ninh gorngv, Tim Mienh Kuv naaic, dorn nor, dorn nor mbuo yangh jaux tim, yangh jaux tim jienv, sengx jaux buv, yiem jaux houc. Sieqv nor mbuo longc yiem jaux tim. Dih hnoi ninh cuotv gaengh sieqv naaic, mbuo zuqc caeqv mienh kuv bun mienh. Yiem jaux tim aeqv, yangh jaux caeqv. Dorn nor mbuo longc yangh jaux tim jienv naaic mv maaih gan caeqv. Yiem jaux yaac mv benx caeqv, sengx jaux yaac mv benx caeqv. Ninh gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic. Mbuo tim jienv heuc naaic huaa hungh buoqc mouv, torqc kuaa buonv zouv, goux kuaa jaa-fin, tengx mbuo goux wuov dauh fu'jueiv 12 hnyangx, faaux deix njiec deix, mbuo daaih ziec ninh mbuo fin-kouv nor, heuc ninh mbuo goux naaic 10 lengh hnyangx. Taux naaic hnoi naaic mbuo cuotv biangh liemh naaic, mbuo zuqc lorz hnoi. Oix zuqc lorz norm hnoi, maaih biangh gitv hnoi, daaih mbuo zoux wuonh. Zoux wuonh daaih aengx cingv nzoih naaic, huaa hungh buoqc mouv yietc zungv nzuonx nzengc daaih zoux wuonh. Mbuo gorngv tong mbuox ninh mbuo, ih hnoi gorngv mbuo ndaam gaux goux ziangh hoc nzengc mi'aqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo mbenc daaih zoux liuz wuonh oix zuqc tuix cuotv naaiv biangh liemh, daaih bun wuov dangh saeng buonv maengc fingx jien ziux goux aqv nor. Mbuo waac dauh gorngv tong mingh. Hitv deix zuoqc wuonh nzuonx daaih. Da'hnangv yaac gau yie gorngv nor, lapv liuz dangh lorz mv baac gorn borqv. Naaiv loz-hnoi ninh mbuo cuotv biangh liemh naaic, zorqv norm jai piqv ziouc i maengx daaih, maaih m'nqorngv bung bun wuov fingx mienv laengz, mv maaih m'nqorngv bun aqv. Mv maaih m'nqorngv bung aeqv, bun biangh mienv laengz. Liuz, aav dangh mbuo zuoqc nzoih wuonh, fungx faaux huaa hun mingh yuang nzoih biangh zoux sung nzengc. Mbuo wuih seix-diex, wuih baeng, wuih zungx, wuih nzoih nzuonx daaih mbuo ziec loz nor zeiv loz haaix, bun ninh mbuo cingx daaih dongh yiem naaic gorngv aqv. Gorngv sung nzengc. Gorngv wuov mbuo mienh nyei zong-zei jauv se gorngv wuov duqv siang-fu'jueiv se oix zuqc tim mienh kuv bun ong-taaix mbuo goux, bun biangh mienv goux. Ih hnoi naaiv goux taux daauh taux mueiz, laengz zingh ninh mbuo. Mbuo ndau wuov cingx daaih dongh naaic, bangc naaic gorngv tong gorngv sung nzengc. Naaiv ninh gorngv naaiv biangh mienv oix zuqc maaih 360 gorngx. Torqc kuaa buonv-zouv, goux kuaa jaa-fin maaih 360 gorngx. ziec ninh mbuo fin-kouv. Aengx maaih naaiv cin zoqc maanc zoqc oix zuqc maaih naaiv 12 doix jiem-korx, ziec loqc ninh mbuo fin-kouv. Mbuo gornx oix mingh gan mienh sipv m'zorc mienv naaic, mbuo zuqc naaic gaax dauh fu'jueiv dongh haaix norm hnyangx, mangc gaax dongh haaix weic fing ziux zuqc ninh. Mbuo mienh naaiv mbuo nyei buonv-maengc fing naaic maaih naaiv, yietc zungv maaih naaiv siec weic fing. Siec weic fing nor, mbuo lorz ziangx aqv, mangc gaax ninh da'yietv weic fai da'nyeic weic fing. Duqv naaic mbuo zorqv zinh zeiv ziec sung nzengc mingh ciex daaih bangc naaic cuotv biangh liemh, cuotv liuz biangh liemh aqv lorqc. Gorngv dorngx, cuotv liuz biangh liemh aqv, ziec sung fin-kouv nzengc aqv, bangc naaic cuotv faatv mbuox, tengx ninh civ norm faatv mbuox. Gorngv cong-mengh dangh saeng nyei faatv mbuox, civ norm faatv mbuox bun jienv dauh fu'jueiv. Liuz, Huaax Hungh buoz-mouz bun mbuo ziec sung liuz, mbuo zuqc heuc m'dauh ninh nyei buonv-maengc fing naaic, da'yietv weic fai da'nyeic weic fing naaiv nzuonx daaih bun yiemc zeiv ninh, zipv m'dauh fu'jueiv mingh ziux goux yietc seix mienh hnangv nor. Mbuo mv lorz norm gorn-baengx nor, mbuo kungx gorngv, O, ih hnoi ga'wuov cuotv liuz ga'wuov biangh liemh, Huaax Hungh buoz-mouz mbuo tuix sung ziec sung mingh, geu baav zuangx weic dangh saeng buonv-maengc fing jien naaic, ninh maaih siec weic fing naaic, ziux ninh goux ninh, ninh nyei maengc cuotv seix buangh zuqc haaix weic fing. Mbuo mv jorqc jong mingh mbuox weic fing daaih goux ninh naaic, maiv nangc maaih jienv dorngx. Hnangv ndau mbuo maaih biei biaa dauh mienh, heuc ninh zoux gong ov, zoux gong ov, daaih tengx nyei daaih guaih gorngv domh zuangx waac hnangv. Mienh daaih yaac duqv, mv daaih yaac duqv nyei, mv duqv, gengh heuc haaix dauh. Ninh hnangv nor nor. Nzunc hnoi naaic mbuo, yie mbuo mv bung nor, yie mbuo cuotv biangh liemh nor hnangv nor hnangv. Wuov bung baav mienh nor haiz gorngv oix zuqc ziec naaic biangh gorn ndaangc, longc dauh dungh dorn zorqv naaic mbuo biangh mienv ziec sung mingh cingx daaih cuotv duqv biangh liemh nor. Yie mbuo mv bung naaiv se mv maaih norm dorngx. Loz-hnoi gorngv piqv jai, paaix jai naaic ih zanc yaac mv maaih mi'aqv. Ninh dorh gimx mingh nuqv gorngv mbuox tong hnangv. Maiv maaih gorngv hnangv loz-hnoi naaic gengh zorqv nzaeng daaih an jienv ndau haqv naaic mv maaih. Hnangv nor, dauh gorx gorngv mbuox yie zuqc hnangv nor maaih deix. Ninh gorngv naaic yie mbuo mv hiuv nyei jauv naaiv dongh naaic fingx mienv zuqc gorngv cing haaix weic fing. Jiex mingh se zuqc naaic ziec mbuo biangh mienv naaic zuqc maaih naaic jiem-korx oc. Mbuo maaiz jiem-zeiv daaih nzipv daaih wuov. Naaiv hnangv nor cingx daaih zoux duqv zuqc ninh nyei jauv nor. Ninh gorngv daaih naaiv yie daaih gorngv mbuox mienh muoz-doic. Ninh mienh guai mienh gorngv daaih mbuo oix zuqc ei ninh zoux. Ninh gorngv daaih maaih gorn maaih baengx maaih jienv dorngx hnangv nor. Deix jauv naaiv ninh se ndaauv nyei oc. Mbuo sipv mienv naaic, zuqc ndau ninh mbuo hiuv nyei mienh se daaih mv zuqc muangx mbuo gorngv lorqc. Dongh maiv hiuv wuov deix, yaac aax mv hiuv nor ninh mbuo yaac muangx maiv hiuv lorqc. Dongh hiuv deix baav nyei wuov nyungc, ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo nyei, mbuo mienh sipv mienv naaiv nyei gorn-baengx, ninh maaih jienv dorngx nyei, maiv zeiz la'guaih zoux a'nziaauc hnangv nor. Naaiv se daaih mv deix jauv naaic, gorngv daaih nor ninh camv nyei, haih gorngv maiv nzengc. Se mienh muoz-doic gorngv ei jienv m'dauh gorx naaic ninh gorngv, mbuo ei jienv naaic zoux, zoux liuz ninh daaih oix zuqc longx. Aeqv, ninh mbuo gorngv naaic mbuo cuotv biangh liemh naaic, civ daaih norm faatv mbuox. Dih hnoi taux ninh hlo guaax dang, ziangh hoc buangh zuqc mingh com zuqc zaangc bung cien njiec bung ceqv, juangc zong juangc zouv mienh. Ninh mingh zorpc zuqc ganh dauh nor, ninh mbuo goiv duqv nyei. Mbuo bangc naaic guaax dang naaic ganh goiv siang goiv duqv nyei. Naaiv dungh guaax dang naaic cuotv deix nyei faatv mbuox nor, goiv mv duqv aqv, goiv mv ndutv aqv. Mbuo dorng jienv wuov faam-cing mbuo, wuov zuangx singx, zoux hlo nyei mienv, gorngv liuz gengh liuz aqv. Gorngv hnangv wuov gengh benx hnangv wuov, hnangv nor. Maiv zeiz, naaiv mbuo cuotv faatv mbuox naaic mbuo gorx-youz nyei fu'jueiv juangc mienv zaangc fatv naaic mbuo mv bun juangc orqc. Juangc daaih ninh maiv cing, gorngv daaih maiv mengh. Hnangv ndau wuov, ninh mbuo tim mienh kuv wuov, tim haaix dauh se funx da'yietv da'nyeic. Aengx caux naaiv tim mienh kuv naaiv ninh mbuo mv dauh mienh mv deix i hmuangv duqv daaih nyei dorn, dauh dauh dorn tim funx da'yietv baeqc kuaax. Se gorngv ninh aengx duqv dauh sieqv naaic, ninh tim daaih funx da'yietv hungh kuaax. Maaih mienh mv bieqc hnyouv, yie haiz duqv camv nzunc aqv. Ninh gorngv naaic wuov dorn dauh tim da'yietv mi'aqv, ninh sieqv naaic zuqc tim da'nyeic nor. Maiv zeiz. Wuov dorn maaih dorn nyei, sieqv maaih sieqv nyei. Dauh dauh dorn daaih funx da'yietv, dauh dauh sieqv daaih funx da'yietv. Naaic ninh da'yietv, da'yietv nyei, mv baac ninh nyei m'jangc sieqv ninh maiv doix, maiv dongh, hnangv nor. Taux ninh dorng jaa ziangh hoc caeqv mienh kuv, mbuo zuqc aengx cingv mbuo zuangx ong-taaix nzuonx daaih, ziec ninh mbuo gorngv goux ninh taux ninh dorng 18 oc, orn jaa, dorng jaa ziangh hoc taux daaih. Ih zanc gorngv wuov mbuo zuqc caeqv mienh kuv bun ninh mingh cuotv gaengh, mingh dorng jaa. Mbuo daaih gux leiz nyeic, fuqv-hei zeiv mueic zeix daaih, zeix gouv maaih douh daaih, mbuo zuqc ei gouv daaih. Nor mbuo cingx daaih zuqc maaih dauh dungz, hlo deix faix deix, daaih ziec naaic ong-taaix fin-kouv. Cin zoqc maanc zoqc maaih naaiv 12 dorngh zeih maaz, ziec loqc naaiv wuov ong-taaix fin-kouv. Liuz ziec sung mingh, caeqv cuotv mingh bun ninh mingh dorng jaa, bun ninh dorng jaa yaac butv zoih butv zieqv, njien-youh baengh orn. Yiem nyei, yiem njiec nyei, domh nzoih cing-gitv baengh orn, mv duqv bun kueih bungh haaix bung. Hnangv nor, mbuo waac gorngv jiex hnangv nor. Yie nor, dongh gorngv tim mienh kuv m'zorc naaiv, yie bun zeiv naaiv, yie bun gauh muonc deix. Yie ziux naaiv jaa-fin daan bun, yietc dauh 20 gorngx fai 30 gorngx, bun fih mbuoqc nyei. Ninh nyei nqox, ninh nyei auv, nzuonx daaih gorngv 10 laengz, dongh wuov mienh ding 10 laengz mengh nzaangc. Yietc dauh yietc dauh nyei bun, hec ninh mbuo zuqc ziux goux mv dauh siang-mienh. Hnangv nor lomh nzoih gapv qaqv gapv eix daaih ziux goux mbuo nyei hungh in. Tim mienh kuv m'zorc mienv naaiv yie bun hnangv nor. Maiv zeiz hnangv yietc gau mbuo domh zuangx guaih saa lorngc bun, mv zeiz aqv. Yie bun gauh muonc deix. Nor oc, mienh muoz-doic aac, ndau wuov gorngv deix dien bun mienh muoz-doic duqv hiuv liuz, dieh hnoi qiemx zuqc oix hiuv haaix nyungc se tov daaih naaic ong. Ong hiuv 100% nyei jauv, ong oix dau bun mbuo muangx. 70, 80% ong mv baac gamh nziex mv dau. Ong oix zuqc aengx lorz wuov gorngv waac zien nyei mienh, hiuv duqv nongx nyei mienh, naaic yietc dauh i dauh, liuz cin daaih manc dau mbuox mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv hnangv nor. Mv zeiz gorngv ong gorngv heuc mbuo haaix nyungc mv hiuv naaic ong, ong laengz haaix nyungc hiuv nzengc, maiv zeiz hnangv nor. Ong maaih mienh gauh hiuv ong camv nyei, maaih yiem ziex norm deic-bung hnangv nor. Mienh muoz-doic aac, hnangv nor lomh nzoih baengh orn oc. Gorngv camv yaac daaih gorngv benx ndau hen waac mingh. Yie gorngv taux ih zanc naaiv mbuo mienh naaiv, aengx gorngv aax, mbuo fu'jueiv naaic, yiem naaiv 6 hnyangx 8 hnyangx faaux maengx nyei fu'jueiv, hnyouv naaic เปลี่ยนแปลง tiuv siepv. tiuv hnyouv tiuv eix siepv jiex. Ih hnoi ninh mbuo ganh nyungc hnamv, njang hnoi ganh nyungc hnamv, ninh hlo jienv faaux, ninh nyei hnyouv guai jienv faaux, hnamv camv jienv faaux. Ninh yienc eix siepv jiex. Jiex liuz naaic dingc nyei ziangh hoc, yiem naaiv 30, 40 naaiv ninh hnyouv dingc mi'aqv. Hlo faaux ninh yaac maiv hlo, faix ninh yaac mv faix. Hnangv nor, mbuo mienh naaic faix ziangh hoc hnangv nor. Aengx taux naaiv japc zaangv buangv jiex mingh naaiv, jiex aengx tiuv hnyouv siepv. Zoux haaix nyungc mienh, ninh mbuo gorngv, mienh gox mienh fiem-fingx muonc dongh norm dorngx. Loz-hnoi waac gorngv, yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv. Ninh gox daaih ninh nzuonx wuov fu'jueiv nyei eix mi'aqv. Ninh tiuv hnyouv, tiuv eix leiz siepv jiex. Hnoi-hnoi tiuv jienv mingh eix leiz. Ih hnoi mbuo haiz oix mingh nziaauc mienh nyei, njang hnoi haiz mv oix mingh aqv. Hlang hnoi yaac haiz jangx taux haaix nyungc hlang hnoi zoux hnoi aengx ganh nyungc hnamv mi'aqv. Ninh bienc jienv mingh, tiuv jienv mingh, weic zuqc mbuo nyanc duqv zoux maiv duqv. Mbuo buatc mienh zoux sic mv nangc nzueic, mbuo nzauh heix jienv mbuo zoux mv duqv, mienh maiv oix, mienh zoux baamh zienh bun mbuo. Mbuo yaac hnamv camv aqv. Haiz mienh gorngv waac seix deix, mbuo yaac jangx taux mbuo nyanc duqv zoux mv duqv, tengx mv duqv, ninh mbuo mv buangv hnyouv, ninh mbuo zoux baamh zienh bun mbuo, mbuo yaac hnamv camv aqv. Naaiv norm dorngx mbuo mv gaengh gox, haaix dauh yaac mv gaengh hiuv. Haaix dauh gox taux ziangh hoc mbuo ganh hiuv. Loz-hnoi mbuo haiz mienh gox mienh gorngv, mbuo ndaaih haaix jaax gorngv a'nziaauc nor, ih zanc taux mbuo ciex daaih hiuv duqv. Mienh gorngv mbuo muonc, mbuo oix zuqc laengz, zuqc jangx jienv, duqv ba'laqc zoux muonc cung. Mbuo zoux mv duqv nyungc caux gorngv la'nyauv nor, fu'jueiv m'nqorngv gauh mun camv. Hnangv nor, fu'jueiv ni, fu'jueiv yaac oix zuqc haih hnamv taux gorngv naaic mienh gox waac, mienh gox mienh gorngv waac, gorngv wuov, mbuo mv duqv mingh, duqv mingh zunv mienh gox waac. Ninh mbuo maiv nzang gox aqv, mv nzang guaih gorngv jienv mingh. Mbuo mv duqv dorh zoux ndie. Fu'jueiv oix zuqc hnangv naaic mangc. Mbuo nyei domh mienh guai hngongx mbuo zuqc hiuv nyei. Ninh maiv hiuv naaic, ninh gorngv dorngc mbuo zuqc, fu'jueiv zuqc a'pai guangc zuiz bun. Hnangv nor, domh mienh yaac zuqc jangx jienv, duqv ba'laqc gorngv la'nyauv cung. Gorngv la'nyauv cung nor, fu'jueiv mv baac mv haih nyungc-nyungc zoux duqv horpc mbuo nyei hnyouv aqv. Hnangv nor, meih nyaangc deix yie nyaangc deix, meih nyienz deix yie nyienz deix, nyienz duqv njiec daaih, mengh dauh cuotv deic-bung, haaix dauh se hiuv duqv m'buonc mienh. Dorn-jueiv hnamv domh mienh, domh mienh yaac hnamv fu'jueiv. Hnangv nor, se gorngv gox aqv, se ceu-ceuv nauc-nauc nyei waac cuotv ndau laangz nor, maiv yaauc. Zoux nongx nyei jauv, gunv zoux jienv mingh fiou fim fiou gong-daqv nyei jauv, maiv zungv gamh nziex zoux duqv camv jiex ndaangc, mv maaih. Fiou fim jauv mv maaih jiex ndaangc. Zoux nongx jauv mv maaih gorngv nongx jiex ndaangc. Zoux waaic jauv haih maaih zoux jiex ndaangc, haih zoux duqv dorng. Zoux nongx jauv haih zoux mv dorng. Hnangv nor, zoux waaic jauv zoux duqv dorng hnangv nor dorng. Ninh haaix nyungc hnamv zoux waaic pienx mienh, gorngv waac zoux waaic bun mienh, zoux mingh zoux daaih, aav dangh ninh nyei ziangh hoc taux, ninh nyei zuiz, ninh nyei zuiz-nipc, ninh nyei win-wangv gaux, ninh oix zuqc mingh bieqc loh fai oix zuqc daic, oix zuqc daic mi'aqv. Ninh dorng mingh ni, zoux waaic jauv ninh haih dorng hnangv nor. Zoux nongx jauv yietc zei zoux nongx, yietc zei gauh wuov nongx jienv mingh, maiv haih zoux maiv nzengc. Mienh muoz-doic aac, hnangv nor oc. Naaiv ong mv baac mienh gox mienh gorngv mienh gox waac, gorngv liouh linh waac, benx nongc wuov deix dorh daaih nongc, mv benx nongc wuov deix dorh mingh guangc nqoi, mv duqv dorh daaih an m'nqorngv jangx hnangv nor. Ih zanc naaiv ong mv baac gox haic aqv, daaih benx loz-hnoi mienh gox mienh nyei m'nqorngv mi'aqv. Hnangv gorngv daaih maiv ทันสมัย oc, maiv haih hnangv ih jaax nyei mienh hnamv nyei jauv. Ninh goiv nzengc hnyouv mi'aqv, yienc nzengc eix mi'aqv. Nongx oc, bye bye, lomh nzoih baengh orn. Mingh haaix bung, mingh haaix bung haaix louc, se gorngv buangh jiem buangh nyaanh nyei jauv, buatc se buatc nzueic nyei jauv, haiz yaac haiz nongx nyei waac. Hnangv nor, lomh nzoih baengh orn. Tov laengz zingh. Lauh haic. Maiv gorngv a'nziaauc. Ih ndorm jiez sin daaih nyanc liuz lungh ndorm, mv hitv naaiv aav lamh deix taux 8 dimv ziangh hoc aqv oc. Zueiz jienv naaiv lamh zoux nyungc haiz ndoqc nyei. Jangx taux mienh muoz-doic naaic gaax, mv haiz ongx meih gorngv siang-waac. Yaac loc gorngv maaih yiemc haiz, maaih yiemc mv haiz. Ongx mv gorngv siang-waac naaiv se maiv weic haaix nyungc, weic zuqc ongx gox daaih, aengx maaih zei maaih naanc maaih baengc daaih, haaix nyungc yaac la'kuqv nzengc. Da'yietv gorngv waac mv mbui, dongh naaiv hnoi loz-hnyangx wuov butv norm baengc naaiv, ninh mbuo ndie-sai orqc, jien-mor zorqv naaic jaangh daaih nzuiz mbuo nyei nza'baengx, tengx mbuo tauv qiex naaic, yiem naaic daaih gorngv waac mv benx, gorngv waac mv mbui, qiex jienv, nza'baengx ngaengc, gorngv waac mv nzuonx. Oix gorngv nyei lorqc, oix gorngv bun mienh muoz-doic duqv haiz jienv, gorngv hiuv duqv mbuo se yiem nyei nor, jorm jienv mbuo nyei mengh dauh, mbuo nyei mbuox, jorm jienv mbuo norm mbuox. Hnangv nor, gorngv daaih yaac maiv njang-laangc, yaac zuov lueic mi'aqv, mv oix gorngv. Naaiv ih ndorm yie aengx gorngv taux, gorngv aax bun mienh muoz-doic, dongh ndau wuov hoz baan, dongh naaiv 30 yiemc mienh naaiv, ninh mbuo mv nangc hiuv mv deix jauv. Mbuo zaangc mienv mienh nyei jauv camv nyei lorqc, haih gorngv mv nzengc. Mbuo hiuv wuov deix, mbuo gorngv wuov deix orqc. Mbuo gorngv taux naaiv, mbuo loz-hnoi mienh maaih meih laaic yie, yie laaic meih, meih laaic yie gorngv doqc meih, meih laaic yie zoux zaqc, ninh mbuo maiv duqv zoux. Maaih deix zoux nyei, ninh mbuo ngaengc mingh yaac maaih. Nzaeng mv doix-dongh, yietc bung maiv laengz, wuov bung yaac mv laengz dorngc, wuov bung yaac mv laengz gorngv wuov sui. Mingh ndau heuc lungh heuc ndau, mingh buov hung nuqv lungh nuqv ndau, ndouv zioux. Mbuo mienh waac gorngv ndouv zioux naaic. Loz-hnoi nyei mienh naaic, ninh mbuo aengx daaih hiuv mv nangc dorng jauv mv bei. Ih zanc mbuo mienh nziex aengx gauh hiuv deix mv bei. Nor ih zanc naaiv mbuo muangx mienh gorngv mingh gorngv daaih, mbuo maaih norm douc waac ga'naaiv, mbuo zimh mingh zimh daaih. Ndouv zioux naaic maiv benx nyei jauv. Zoux liuz naaic, maiv zeiz gorngv, o, meih koi hnyouv bun mienh mangc liuz, meih gengh mv duqv dorngc, meih laengz daic. Nongx aqv, dongh norm hoc meih hingh norm hoc hnangv. Nqa'haav hingv, aav dangh mbuo dongh mbuo ndouv zioux m'jauv mienh naaic, maaih dauh yietv nzuonx seix mingh daic mingh nor, taux ndaangc naaic ninh mbuo, taux naaic ninh mbuo ziepc dinc jai naaic ninh mbuo yietv dimv mangc, Daaih dongh mbuo ih zanc nyei yaangh mienh naaiv, maaih คดี oc, maaih คดีติดตัว, maaih คดี gan jienv sin daaih. Taux naaic ninh mbuo dimv cuotv, hnangv mbuo gorngv biaux sic nyungc. O, naaiv meih yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv yaangh meih ziangh nyei ziangh hoc naaic, meih zoux maaih sic dauh maiv sung, meih mbuo ndouv zioux. O, nzunc hnoi naaiv zorqv jienv ninh, mbuo ndouv zioux naaic laaix haaix nyungc ndouv, haaix dauh caux meih ndouv? Ninh mbuo cai mienh daaih lorz m'deix zoux พยาน nyei mienh. Wuov zanc yie caux haaix dauh ndouv, haaix dauh maaih haaix dauh yiem hlen, haaix dauh zoux laangh ziouv yiem hlen. Ninh mbuo zorqv yietc dauh mingh sorpc, wuov dauh aengx gorngv aengx maaih dauh, aengx mingh aengx nzuonx daaih aengx zorqv dauh, zorqv dauh yaac zorqv dauh orqc. Dongh jauv mienh naaic i bung suei, i bung fih hnangv kouv norm dorngx. Ih jaax lungh ndiev mbuo mienh hiuv duqv gauh camv daaih, mienh maiv doic zoux aqv. Meih laengz suei dangh meih mv dorngc maaih norm hoc, meih mv nauc duqv mienh, meih laengz suei dangh aqv, gauh yaauc deix mingh ndouv zioux orqc. Kang korv jauv naaiv ninh hnangv nor, ndouv zioux naaic maiv zeiz nongx nyei jauv hnangv nor. Jiex daaih aengx gorngv taux loz-hnoi mienh naaic, mv gorngv dorn-jueiv dorn-mbuangz, zoux haaix nyungc mv horpc domh mienh nyei hnyouv nor, ninh mbuo zioux houv waac, zioux dorn-jueiv. Dih hnoi houv jienv bun mbuo hnangv naaiv hnangv wuov, bun mbuo gauh kouv yie fai lo haaix deix jauv naaic. Loz-hnoi maaih deix jauv horpc mv horpc naaiv nuqv jienv fu'jueiv hemx zioux. Ih zanc lungh ndiev mienh maiv maaih aqv. Mbuo ziepc buonc haaix dauh za'gengh hnamv mv gaengh gaux nongc, za'gengh aengx hnamv maaih zoux naaic, mbuo guangc nqoi, mv duqv gorngv, mv dungx zoux aqv. Mbuo yaangh mienh, gorngv mbuo yaangh mienh nyei jauv, maiv dungx dorh naaic mienv nyei jauv daaih zorpc. Zorpc jienv nor, dih hnoi aqc duqv fiou haic. Mbuo norm hoc dorn-jueiv zoux dorngc mbuo, mbuo ziangh doz-leiz njaaux ninh mbuo. Njaaux liuz aqv, ninh mbuo muangx muangx mv muangx se nyanc daaih jomc jauv aqv. Mbuo mv duqv mingh houv, gorngv waac mv benx bun ninh mbuo. Houv liuz ninh mbuo, ih zanc mbuo houv dorn-jueiv hemx liuz ninh mbuo, mbuo taux mbuo nzuonx seix, taux mbuo daic ziangh hoc, daic mingh taux wuov ndaangc, dongh mbuo houv ninh, mbuo houv mbuo dorn-jueiv naaic, ninh maaih mv deix mienv. Ih zanc naaiv ong mv baac zuotc mv duqv gorngv orqc. Gorngv dien wuov bung buoz hungx dauh, bun mbuo duqv hiuv, beiv taux duqv hiuv hnangv. Ninh heuc mienv nyei ziangh hoc, ninh heuc gorngv tengx ninh jangx jienv bun ninh nyei dorn-jueiv dih hnoi hnangv nor hnangv nor. Naaic ninh maaih naaic nyungc ga'naaiv mienv, jiex jauv mienv, buangh zuqc tengx ninh jangx. Hnangv mbuo ndau mborqv jaax buatc haaix dauh buatc nor, mbuo gorngv, heuc dauh tengx mbuo jangx nor wuov, dongh norm eix leiz. M'deix mienv naaic ninh mbuo heuc ziepc nyeic zaac zienh, ziepc nyeic youh zienh, cien liv yienv, siang-jorc gor gor naaic. M'deix mienv naaic ninh muangx naaiv pa'li pa'laaix nyei jauv, ninh jiex jauv buangh zuqc mbuo, heuc ninh mbuo tengx jangx benx พยาน. Ninh daaih mienh gorngv, houv mienh nyei ziangh zaeqv, houv mienv nyei ziangh nyunc. Mbuo heuc liuz, aav dangh mbuo daic taux ndaangc, ninh mbuo mingh tuang niv orqc, dongh ganh mbuo zoux พยาน deix mienv naaic, mingh lorz zaeqv. Lorz zaeqv mbuo zuqc bun ninh mbuo ตอบแทน ninh mbuo tengx mbuo jangx benx พยาน naaic. Mbuo mv maaih nyaanh bun ninh mbuo, ninh mbuo zorqv mbuo nyei wuonh mingh wuonx jienv, zorqv bun wuonh wuonx jienv. Nzunh hnoi mbuo mv nangc duqv cuotv ni, nangc duqv cuotv nor ninh cingx daaih zuqc nzuonx daaih lorz dorn-jueiv, lorz dorn-jueiv butv baengc mbouv cuotv. Gorngv maaih lungh ndau, lungh ndau naaic se wuov ndaangc ninh mbuo zorqv mbuo dauh domh mienh mingh wuonx jiex, wuov zanc ninh hiemx dorn-jueiv dongh norm zuiz, ninh ih zanc ninh yiem wuov loh nor, dorn-jueiv mbouv cuotv daaih oix zuqc lorz sipv mienv mienh, sai mienh daaih cingv deix benx พยาน zoux zorng zoux zengx deix mienv nzuonx daaih, tuix nyinh tuix nyouz, tuix zorng tuix zengx, daaih siau saanx oc. Siau saanx hnangv mbuo ih zanc Janx-Taiv waac gorngv ไกล่เกลี่ย คดีความ wuov, ไกล่เกลี่ย. Mbuo zuqc bun nyaanh แทน mbuo nyei domh mienh. Wuov zanc ninh heuc deix mienv ganh ninh mbuo jangx waac naaic, benx พยาน naaic, mbuo zuqc mborqv jaaux naaic gaax deix mienv oix zuqc longc mbu'ziex zinh nyaanh. Mbuo zuqc tengx ninh jaauv sung, cingx daaih tov ninh bungx mbuo nyei domh mienh norm wuonh mbaeqv cuotv daaih. Ninh mbuo zuqc koi loh wuov. Ninh mbuo zorqv norm bienh, zorqv saai fai zorqv mbieqv fai haaix nyungc dapv jienv, zorqv biaav baqv jienv, zorqv zeiv huingx huingx jienv wuov. Ninh mbuo nyei zoux norm loh, wuonx mbuo domh mienh norm loh duqv naaic. Ninh mbuo sipv mienv mienh cingx daaih zorqv deix jauv cie sung, zorqv nyaanh gan mbuo domh mienh jaauv sung zaeqv liuz aeqv, cingx daaih zuoqc ninh nyei wuonh cuotv naaic loh. Zuoqc ninh nyei wuonh cuotv daaih, cingx daaih zuqc mborqv norm buo norm gorngv fiqv zuiz jaaux. Longc buo norm jaaux, fiqv liuz zoux liuz yiem naaiv mingh, mv bun aengx พัน nqaang, mv bun aengx maaih dongh mv deix jauv. Naaic dongh norm dorngx hnangv nor. Mbuo heuc lungh heuc ndau naaic, wuov norm hoc heuc liuz haiz mbuo ganh hnangv janx waac gorngv สะใจ wuov orqc, mbuo ganh haiz a'hneiv haic, mbuo duqv hingh mi'aqv, mbuo hemx liuz dorn-jueiv, mbuo a'hneiv haic, dorn-jueiv mv nor duqv mbuo. Dih hnoi setv mueiz nqa'haav naaic hoic mbuo ganh, hoic mbuo ganh mv dimv jiex, zuqc aengx hoic dorn-jueiv caux jienv. Hnangv nor, dongh deix jauv mbuo zuqc guangc njiec, maiv dungx heuc, maiv dungx zoux. Mbuo yaangh mienh, mbuo daaih zoux mbuo yaangh mienh jauv, maiv dungx dorh mienv daaih zorpc. Hnangv nor, deix jauv naaic nor, yie hnamv daaih, ong mv baac mv buatc lorqc. Se gorngv ong buatc liuz, ong daaih mbuox mbuo mv zeiz. Ong buangh zuqc mienh guai mienh, sipv mienv mienh, gorngv mbuo nyei zong-zei nyei jauv, fiou-jouh baaix sipv, sipv mienv nyei jauv. Naaiv ninh hnangv nor daaih nor, ninh jauv-dauh louc mueiz hnangv nor daaih, maaih gorn maaih baengx hnangv naaic daaih. Ong cingx daaih gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic, haaix ziouc haaix fouv aeqv, nongx gorngv mbuo Iu-Mienh se daaih oix zuqc lomh nzoih hnamv longx daaih. Maiv dungx gorngv naaic mv benx longc nyei waac, mbuo mangc mv buatc nyei jauv hnangv nor. Mbuo maaih zien gorngv zien, maaih jaav gorngv jaav. Mv gorngv zien nyei mbuo yaac gorngv jaav, jaav nyei gorngv zien, benx mingh mv duqv. Mbuo naaiv lungh ndiev haaix nyungc, mbuo gorngv mv benx nyei jauv, zoux mv benx nyei jauv, mbuo bingx jienv zoux. Mv baac maaih dongh gorngv deix mienv naaic haih buatc nyei, ninh mbuo cien buatc nyei. Mv benx nyei jauv mbuo yaac mv dungx zoux. Mbuo yietv zoux njiec daaih mienh mv buatc mv baac dongh norm hoc naaic mbuo mbu'ziex dongz, naaiv mbuo zoux mv benx. Mbuo zoux hoic mienh, zoux daaih pienx mienh. Norm hoc naaic mbuo ganh zoux dorngc, norm hoc mbuo la'kuotv dongz, mbu'ziex dongz. Naaic ninh daaih benx wuov zuiz mi'aqv, benx win benx wangv mi'aqv. Mienh mv hiuv mbuo ganh hiuv hnangv nor. Zien waac gunv gorngv gunv jangv, jaax waac naaiv gunv lauh aqv gunv hepc, gunv lauh aqv gunv nangv, nangv jienv mingh. Zien mienh, ninh mbuo gorngv zien waac, mienh camv, hiuv camv, mienh haiz camv. Maiv zien nyei waac naaic, mbuo ganh zungv maiv sienx mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo ziouc baengx gorngv waac caux hnyouv mv doix dongh, gungh-baeqc nduov mienh. Mbuo ganh maaih zuiz, maiv zeiz mienh maaih zuiz. Mbuo ganh gungh-baeqc nduov mienh. Maaih norm hnoi, ninh mbuo gorngv wuom nzang la'bieiv cuotv dongh norm dorngx. Mbuo zoux liuz, dih hnoi mbuo ganh hnyouv mv kuh yiem. Setv mueiz mbuo ganh nyei mengh dauh mv benx hnangv nor. Gorngv waac mv zien, gungh-baeqc nyei jauv, ong daaih haaix zanc naaic daanh jienv yiem nyei, ong maiv oix. Naaic mbuo mv zeiz caqv-bouc nyei jauv. Caqv-bouc mbuo mingh haaix ndau, mingh hnangv ndau mienh niouv cie mingh naaiv mingh wuov, เกิดอุบัติเหตุ nyei jauv nyungc naaic mbuo mv duqv dangv jai. Hnangv mbuo gungh-baeqc naaic mbuo dangv jai ni, mbuo dangv jai zoux. Mienh naaic ganh mbuo bun jaiv aqc, mbuo ganh nyei buonv-sin mbuo ganh yaac bun jaiv mv ndutv. Mbuo zoux liuz haih bun jaiv maiv nqoi. Mienh gungh-baeqc, aav dangh mienh zimh gorn naaic baengx, mbuo lorz mv duqv jauv gorngv. Hnangv nor, mbuo gorngv waac, oix zuqc gorngv zien waac, zoux wuov hnyouv zingx nyei jauv. Mbuo mangc ih zanc norm lungh ndiev, domh beic waanc jaax mv baac hnyouv mv zingx, oix zuqc bieqc loh, maiv ndau-beih yiem. Naaic se yiem norm mba'nziu cuotv daaih, yiem norm gong-daqv cuotv daaih. Mbuo maiv gorngv haaix dauh orqc, mbuo hnangv naaiv gorngv, maaih mienh daaih bieqc hnyouv aqv. Njien-youh mienh maaih zinh maaih nyaanh, hnyouv zingx naaic, tongx lungh ndiev haaix dauh yaac oix, haaix dauh yaac laengz norm mengh dauh. Ninh maaih nyaanh hnangv, hnyouv maiv zingx. Ninh oix zuqc siouc zuiz, oix zuqc ndaam zuiz. Maaih nyaanh yaac mengh dauh ciouv mi'aqv. Ninh nyei nyaanh ziex baeqv waanc yaac maaiz norm mengh dauh maiv nzuonx. Hnangv nor, mienh muoz-doic aac, hnangv nor oc. Guaix gorngv i joux nziaauc waac, gorngv bun mienh muoz-doic muangx. Gorngv ong se yiem nyei. Ndorm zinh nziouv hmuangx yaac maiv haih zoux haaix nyungc, daaih yiem biauv zuov mienh muoz-doic daaih caux mbuo nziaauc hnangv. Hnangv nor, se bun mienh muoz-doic deic-bung jangx taux ong yaac nongx, maiv jangx taux deix yaac nongx. Lomh nzoih baengh orn, maaih dorn maaih jueiv, gorngv wuov maaih auv maaih nqox, dongh fiem liepc eix, gorngv wuov horpc fiem horpc eix, gorngv wuov lomh nzoih maaih haaix nyungc laanh mbuox laanh, maaih haaix diuc se oix zuqc caangh laangh ndaangc, manc-manc zoux. Hnangv nor, hnangv nor bun dauh dauh baengh orn. Hnangv nor oc, laengz zingh camv. Gorngv nzengc mbuo naaiv.